Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai paham mengantuk di dalam sholat. Jadi teman-teman, kalau teman-teman ngantuk di dalam sholat, maka itu hukumnya makruh. Ya, dikerjakan boleh, tapi Allah tidak suka, ditinggalkan jauh lebih baik. Jadi kalau teman-teman dalam keadaan mengantuk di dalam sholat, itu tidak ada masalah sih, sholatnya tetap sah aja. Nah makanya usahakan sebelum sholat itu wudhunya yang baik ya, supaya tidak mengantuk, menguap di dalam sholat ya, termasuk mendongakkan kepala ke atas ketika sholat itu adalah sesuatu yang dimakruhkan, tidak dianjurkan.